Уара иумазар ҟалоит иреиӷьӡоу амашьына, зыхә ҳараку ашәҵатәы, илыԥшааху аксессуарқәа, аха уи зегь акыр иаԥсоума, иахьынӡауҭаху хақәиҭрала узымцәажәозар? Аҟәафон ишәыднагалоит атариф ҿыц Онлайн Макси. Иԥкым аицәажәара Аҟәафон аҩныҵҟа, 600 минуҭ Аԥснытәи егьи оператор ишҟа, 300 минуҭ Урыстәылаҟа. Иара убасгьы, Онлайн Макси аҿы аинтернет атрафик 6 гигабаитк ыҟоуп.